toome taas teieni Stopp saate vahendusel noorte poiste ja tüdrukute pingutusi sellises sarjas nagu Noored roolis Cupella Cup. 29. mail sõideti kuueetapilise sarja esimene võistlus Kulbilohu rallikrossi rajal. Sari, mille eesmärk on aidata huvilistel leida oma tee tehnikaspordi juurde, kuid mitte ainult. Kindlasti on see suurepärane võimalus liiklushariduse teel ning sõiduoskuste omandamiseks. Juba on sellest sarjast välja kasvanud nii väga palju poisse kui tüdrukuid, kes siis ilma teevad juba teistel tehnikaspordi aladel. Aga sari siis ise mõeldud noortele vanuses 8-12 ja 13-15 eluaastat. Läbitakse ühesuguste sõidukitega kolm vooru rajal. Parim on see, kes seda kiiremalt ja puhtamalt teeb. Rajapiirete või seal olevate vahendite puude on karistatav ajalise karistusega. Nooremas vanuserühmas on reeglina kõige enam võistlejaid ja erand ei olnud ka selle aastane esimene etapp. Tüdrukuid 7 ja poisse 21. Rõõmu teeb see, et nende hulgas väga palju alles esimest korda rooli sattunud noori. Aga tegid seda julgelt ja hästi. See ongi eesmärk. Esimene läbimine nagu ikka veel otsiv ja ärev. Seega selle vooru ajate reeglina mingit jõudude vahekorda ei näita. Lõpuks sõidab päeva viienda tulemuse välja Keit Eerik, kelle sõit õnnestub kõige paremini kolmandal üritusel ja aeg on siis 1.28.457. Vaid õige pisut on kiirem neljas Karoli Nagel, aga tema kahjuks räägib kiiremal läbimisel lausa 10 trahvi sekundit. Aeg koos nendega oli 01.24.015. Esimese etapi poodiumil aga pretendeerivad järgmised sõitjad. Konkurents oli tihe ja ühtegi suurt ja kindlat liidrit välja tuua ei saa. Seekord kolmas Maria Mäeotsa ajaga 01.19.989, see aeg sündis teises voorus. Teises voorus sündis ka teise koha aeg, mis oli 01.15.407 ja selliselt suudab raja läbida Elisabeth Tamm. See üritus oli tema jaoks ka puhta sõiduga. Teisel tekkisid juba trahvi sekundid. Kolmandas voorus väga tublis tempos tehtud raja läbimisega saab etapi võidu Mirtel Sikk. Isegi koos viie trahvi sekundiga tuleb viimased voorus selline aeg nagu 01.09.735. Analiisi natuke enda võistluspäeva, see ei jalanud ju kõige paremini sulle. Ei, siis hakkasid kõik rääksid, et rahulikult ja puhtalt ja siis ma üritasingi niimoodi puhtalt sõita, aga mul kõikidel kolmer vooru see üks ja see sama see torbik siis läks maha. Kas sa meenad ega vabal ajal võistluste vahel ka ikka kuskil midagi prouaidki või käid või on see ainult selline koht, kus käid võistlemas ja ongi kõik? No talvel ma käin ikka nagu vahepeal jäärada sõitmas ja siis suvel väga ei sõida niimoodi siin võistlustel pigem. Kuidas see teil nagu välja näeb, kas kodus tulebki sind torkida või sina torgid vanemad, et lähme sõitma või kuidas see käib teil? Pigem mina ikka torgin. Sina ise torgid? Jaa. Et tead täpselt, et võistlus tuleb, et tuleks ikka minna vaatama? Jaa. No tänane päev vist läks ikkagi täie ette praegu. No tegelikult ma ikka ise ka väga ei usu, et ma esimese kohas sõin. Ma väga üllatunud. Sama vanade poiste hulgas oli ka konkurents kordades kõvem. Seal reeglina pretendeerivad ja on võimelised esikolimikuse sõitma vähemalt 5-6 poissi. Viienda tulemuse Kulbilohus sõidab välja Karl Ellep. Seda isegi mõnevõrra üllatuslikult teises voorus. Puhas sõitja aeg oli tal alla minuti 57,824. Edasi tulevad poisid, kes on juba selles sarjas ennegi sõitnud ja kogu süsteemiga tuttavad. Neljanda tulemuse eest olitseb Jandro Kuusk. Kolmandas sõiduvarus pagutab ta sellise aja nagu 56,129. Taas veatu etteaste. Esikolmikaga on nendest oluliselt kiirem, sest pea 3 sekundit edu sellisel rajal on suur. Kolmanda tulemuse eest olitseb Ron Gregor Kadak, kelle aeg Kulbilohus oli 53,699. Siit on näha, miks 3 sekundit on palju, sest teine esimene koht olid vaid 336 sajandik sekundi sees. Teine sellel korral Robin Roose samuti kolmandas voorus sõidetud aega 52,980. Esimese etapi võitja aga juba väga kogenud sõidumees Martin Meindorf, kes väga kindla kolmanda vooruga endale esikolmikaga kindlustab. Ajaliselt on see 52,644. Oli noortel pingeline päev. No Martin, hooaeg on sinu jaoks väga hästi alanud, et ikka otsustasid sellel aastal ka siin sarjas kaasa teha. Jah. No mida sa talve jooksul oled siis ka õppinud selles mõttes? Oled sa ka sõitnud kuskil või oled terve talva oodanud just seda võistlust? Ma olen sõitnud ka. Kus sa sõitnud oled? Mis oli ja siis meie maja juures ühel suurel platsil. Ja kuidas see tulemus täna siis sündis? Esimesed kaks vooru ei olnud kõige paremad. Ja siis ma mõtlesin seda, et aeglisemalt võtta ühes kohas. Ja kolmandas voorus võtsid ennast kokku? Jaa. Mis sa teistmoodi tegid? Ma sõitsin aeglisemalt natukene nendades kohtades. No võidusõitja ütleb, sõitsin aeglisemalt, see tundub ja natukene kummaline, aga tegelikult... No niimoodi, et nagu ma ei vajus kuris välja.
Ja ilus sõit ja kindel sõit ja see tõi tulemus. Jah. Nii et juba järgmisel etapil taas. Jah. Nüüd liigume juba vanema vanuserühma juurde. Selgituseks veel nii palju, et ega noored polnud üksinda rajal. Neid aitavad ja juhendavad inimesed, kes ühel või teisel moel on tehnikaspordiga seotud ja nende nõuanded kuluvad noortele marjaks ära. Vanemate tüdrukute kuue võistleja hulgas oli päris mitmeid neid, kes esimest korda seda võistlust tulid nautima. Viienda tulemuse eest etapil hoolitseb Lisette Luur, kuid areng ja kiirusrajal tulid väga kiiresti ja 01.06.824 pole kindlasti paha tulemus. Neljas seda puhku aga Grete Miia Koha. Tubli tehnikaspordi huviline, kes kohe kindlasti oma oskuste poolest suudab väga tarmukalt seda rada läbida. See kord küll kolmandas voorus puhas sõit, aga aeg oli vaid 01.01.446. Puhta sõidu tegi ka Katleen Kaasen ja vaid mõne tuhandik sekundilise vahega edestab Grete Miiat. Aeg oli temal 01.00.863 ja tasuks kolmas koht. Kahes esimeses voorus täpselt aega 01.07 sõitnud Annabel Tabrerile see suurt edu ei luba. Kolmandas voorus, mis lausa 7 sekundit parem ja ajaliselt 01.00.168 oli seekord teise koha vääriline. Üleplatsi tüdruks selles vanuserühmas oli Marta-Liisa Meindorf, ka tema puhul tuleb tõdeda, et tegemist on juba kogenud võistlejaga selles sarjas. Kõige voorud ajad olid tal alla minuti ja parimana teises voorus 54.235 ning suhteliselt korraliku eduga esikoht. Mis tundega seda sõitu tulid sõitma, sest sa oled siin väga palju tiirelnud ja sa tead ju täpselt, kes on konkurendid ja kui kiiresti siin sõidetakse? Tegelikult tulin ma siia esialgu teadmatuses, et ma ei sõida täna ja et ma ei võista sellel võistlusel. Aga kuna asjaolud olid muutunud, siis selgus võistluse käigus, et okei, ma olen rajal täna. Ja siis ma vaatasin välja, kes on ja siis läksin rajale nagu ikka. No ma tean, et sa lihtsalt ei ole tulnud siia võistlema, aga sa ikkagi harjutad ja teed tööd ka võistluste väliselt. Jaa, ikka. Nii et, aga see võistlus on selline ikkagi mõnus koht, kus leida võimalust ja harjutada kiiresti sõitmist. Jaa, ikka on. Kui nooremate poiste puhul võis kõnelda nii kuuest kiiremast, siis vanemate poiste puhul on see konkurents veelgi tihedam. Esimese etapi viienda tulemuse eest hoolitseb Kaspar Kaasik. Kahjuks kõigis kolmes voorus sai ta lisaks trahvisekundeid. Kolmanda vooru 56.047 kahjuks enamat ei luba. Neljas tulemuse etapil sõidetakse välja Larsen Lubi poolt. Kõik voorud lähevad tal trahvideta ja parim aeg sünnib kolmandas sõiduvoorus 55.371. Pedestali posid sellel korral olid järgmised, kolmas Indrek Siimenson. Seekord tuleb tema parim tulemus teisest voorust aega 52.937. Temas suudab taas udupeene vahega kiirem olla Marten Õunama. Kolm vooru lähevad tal vigadeta, kuid parim on teise vooru aeg 51.196. 0.946 sekundiga on kiirem sellel korral Kauragan Alaväli. Selle tulemuse sõidab ta välja teises sõiduvoorus. Aeg oli tal siis 50.250. Seega äärmiselt tihe ja pingeline konkurents. Võitja karikas käes, see on kindlasti suur tunnustus praegu tänase päeva pingutustest. Kindlasti. Ja kui seda tänast võistlust analüüsid, siis milline mõte oli, et lähed kohe alguses üritama või ikkagi teed endale raja korralikult selgeks ja siis hakkad proovima? Mõte oli selles, et esimeses voorus tuleb kohe suruma minna ja ei anna ühtegi sekundit proovib mitte ära anna. No ma millegi pärast eeldan, et see ei ole ainukene sari, kus sa kaasa teed, sa ikkagi üritad võimalikult palju sõita erinevaid asju. Ja ma olen talvel jääradasi sõitnud ja võimalikult palju olen saan sõita asfaldil ka kui võimalik. Mis või millisena sisenäelne, et kus sa nagu rohkem tahaksid sõita või millest osa võtta või milline selline sinu praegune perspektiiv on? Ei, no soov oleks minna ralliseks, aga praegu see aasta hooaja teeme noored rollis, proovime kaasa teha ja ma arvan jah. No tipus on teil seal ikkagi väga tihe, et kergelt nagu ma näen ei tule siin selles sarjas küll mitte midagi. No kahjuks ei tule jah. Oli tore ja põnev võistluspäev, kuhu endiselt ootame kuusi tulijaid. Usku, kes on põnev ja hariv teile noored. Järgmine etapp saab toimuma pühapäeval 19. juunil Misso Rallycrossi rajal.